Malawi Brief. Lubwa mafuta sakupezeka, mafuta ndawa kufika kuthira mapita pa 14 lero osamajambula zakale matumiza pa group mati mafuta akusowa ziko mutsuko za siku limodzi yani. Ziko muno President Mutharika atatenga ulamuliro choyamba chimene ananena kuteteza chuma cha dziko lino, analetsa myala ya mtundu wina uliwonse kuti isatuluke munjira ya raw material. Amene akufuna investor abwere muno apange process, boma lizipindula, tizipeza mankhwala mzipatala komanso zosowa zambiri zizipezeka, kulandira salale anthu amboma, kugulisa kwa myala imeneyo. Koma chineneleni President Peter Mutharika za nkhani ya myala pano pande zaro wa chisawawa ndi udindo wa anthu achitetezo MDF kapena Malawi Police kuteteza mabodamu komanso malo amene akuchita zinthu ngati zimenezi aletsedwe, chifukwa wamkulu wa dziko lino ndi Professor Arthur Peter Mutharika ndiye analamula iyeyo president kuna kuti tikusowekera forex mdziko muno. Anzathu akumaiko akunja akungobwera ndikumagula Malawi pa mtengo wochipa kwambiri. Kuli bwino Reserve Bank ichite declare nsika wa mwala wa mtundu wina uliwonse, chifukwa zikutipweteka kwambiri. Tikuona anthu akunyamula myala ikupita kulowera ku Tanganyika uku, myala yeniyeni yofunika kuti Reserve Bank inakachita forex achitetezo, Malawi Defense Force, Malawi Police Service, muteteze myala ya chilengedwe. Makampu amene akupanga zoterezi akagumulidwe, palibe mulandu. Wamkulu wa dziko analamula. Maiko anzathu ku Botswana akuchita bwino kwambiri chifukwa chopanga process mdziko lawo lomwelo, koma kuno zinthu zimagona muchisisi. Ndi chifukwa chiyani? Ndege yakauniuni itachita ntchito zake, kulibe ripoti limene linatuluka poyera kuti malo akuti pali zakuti, malo akuti pali zakuti. Zimenezo amene anatolera ripoti limenelo ndi amene amaphedula gemu ndi kumagulisana, kaya ndi kwa mwenye, kaya ndi kwa azungu, kaya ndi kwa munthu wina aliyense wobwera mdziko muno. Akunjoya, akuti njoya, mankhwala mzipatala mulibe, mauniform a polisi amene mulibe, maalawansi a asilikali a MDF akufunika abwezeretsedwe. Njira imodzi yoti ndalama zipezeke zogulira mauniform a polisi, mankhwala mzipatala, maalawansi a asilikali a MDF achoka myala imeneyi ikungotengedwa ndi anthu achilendoyi. Ndipo ndikoyenera kuti boma lipeze detector machine. Detector machine akhale m'maboda mzipatamu. Apolisi a physical adapulinge ntchito imeneyi, azipanga sechi myala, azipanganso za ndalama. Dziko lathu lino ndilolemera kwambiri, lolemera, koma kuti njoya anthu ongochoka m'maiko akunja kumanyamula maminerals athu. Ine ngati Comrade Lighton Mangochi sitilolera lamulo limene president wa dziko lino waletsa kuti ichi chisachitike. Anthu obwera azipanga zimenezi ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri, kunena kuti sitikukonda dziko lathu. Ndi izi ena ake nkhani imene anangoyankhula profesa kuti ulendo uno zopanga matemo chisawawa ayi, akulemba makalata mogwirizana ndi MCP kuti apasidwa 80 miliyoni akuti tiphwasule boma la DPP ndi kulembera kalata ku United Nations. Zinthu za uchitsiru, anthu ozicha omenyera ufulu wa anthu akumenyera mimba zawo, anthu ochuka pandale pa nkhani ya human rights defender, koma ndi uchitsiru, manyazi, ma conversation aurulika akukambirana
ndi nduna iyi amati ndani uyu ndani wa magrasi uyu wachoka mboma lapita lalephera taligwesa ili. Amalawi tiyeni tikonde dziko lathu posi pamene mukuona pakukumbidwa za migodi tiyeni tiuze achitetezo akaletse zimenezo. Ine Comrade Lighton Mangochi.